Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys, semoga kalian sehat dalam keadaan sehat dan tetap bersemangat ya. Oke, jadi di sini aku bakalan unboxing untuk sebuah keyboard mekanikal ya dari brand Digital Alliance Gaming, DA Gaming Mecha 8X ya guys ya. Jadi aku disclaimer dulu, ini aku dapetin dari jadi sebenarnya teman aku sih, dia jual keyboardnya, kebetulan dia dapetin dari kampusnya karena dia masuk ke Fakultas Teknologi Informasi di sebuah kampus universitas di Salatiga, dan dia dapetin fasilitas berupa keyboard ini guys, keyboard, mousepad, dan kelengkapan seperti kelengkapan komputer gitu guys. Jadi ini untuk mendukung perkuliahan dia ya, karena ini udah lama gak dipakai dan dia hanya menggunakan laptop, makanya ini dirilis guys. Jadi ini baru 2 bulan saja untuk pemakaiannya, seperti itu. Oke, kita akan unboxing bagaimana isinya ya guys ya. Oke, kita buka terlebih dahulu. Di sini memang untuk kardusnya ya ada sedikit luka-luka seperti ini ya, karena disimpan aja sih sebenarnya, karena proses perpindahan dari satu tempat ke tempat lain. Jadi pertama kita lihat di sini ada buku manual dan garansi ya guys ya. Buku manual dan garansi. Kemudian ada kelengkapannya berupa kabel Type C. Kabel Type C ini udah gold plate ya. Kalau kita lihat di sini udah gold plate ya, untuk kabel Type C nya. Ya memang belum braided tapi oke lah, ini panjang juga. Kemudian ada kelengkapan bawaan ya, seperti keyboard DA Gaming aku yang sebelumnya. Jadi ini ada untuk yang mengambil keycap ya, karena di sini warnanya biru, warnanya merah. Tentunya untuk switchnya juga berwarna merah ya, ini ada 2, dan ini ada switch bonusnya atau switch cadangannya berwarna merah ya. Warna merah ini cenderung senyap ya guys ya, buat teman-teman yang suka coding untuk programming dan lain sebagainya, mungkin ya dia akan lebih prefer yang senyap guys ya. Oke, ini untuk keyboardnya kita keluarin dari sarangnya. Jadi kondisinya benar-benar masih light new banget guys untuk keyboardnya guys ya, sekalipun ada minus karena 2 bulan pemakaian seperti itu ya. Jadi ini berwarna hitam, untuk keyboardnya berwarna hitam, lednya semua mulus, tidak ada belang, tidak ada redup, semuanya benar-benar kinclong. Ini untuk logo DA Gamingnya berada di sini, logo DA Gaming ya. Ini karena berwarna hitam jadi fokusnya malah ke yang bagian belakang ya. Oke, ini sepintas sekilas ya. Oke, ini untuk lubang Type C nya ya. Kemudian ini di bagian segelnya masih utuh, Mecha 8X ya, mantap juga, terkawa-kawa. Nah, yang di sini juga ada frekuensi ya, bisa 500 Hz, bisa 1000 Hz. Kalau teman-teman untuk keperluan gaming supaya fast respon bisa digeser ke 1000 Hz, kemudian dikalikan lagi ke 500. Jadi nggak perlu pakai software, udah bisa custom untuk secara langsung ya. Untuk setting perubahan warna nanti akan aku tunjukkan di video tesnya. Oke, ini kita langsung ke PC dan kita tes untuk keyboardnya guys. Oke guys, jadi ini aku bakal tes keyboardnya. Di sini aku pakai dari Keyboard Test Space ya. Keyboard Test Space dari websitenya, ini aku coba refresh dulu. Oke, seperti ini. Kita akan langsung jalanin tesnya ya untuk keyboardnya ya. Oke, jadi ini sambil aku record kita tes ya. Untuk suaranya mungkin aku bakal deketin biar lebih jelas nih guys. Untuk mikrofonnya ya, ini aku coba sedekat mungkin guys. Oke, kita mulai. Oke, jadi semua tombolnya mulus ya.
kita coba untuk suara klikinya. Ini benar-benar senyap banget sih guys, benar-benar senyap banget. Jadi kalau teman-teman suka silent ya, Red Sweet ini cocok banget seperti itu. Oke, jadi untuk tesnya kurang lebih seperti ini guys dari keyboardnya. Kemudian untuk setting lightingnya, misalkan kita akan rubah ini, kita tinggal tekan Fn, kita pilih dari tombol backslashnya ini, langsung bisa merubah warna-warnanya ya, sesuai yang kita inginkan seperti itu. Karena ini nggak perlu software untuk mengcustom seperti ini, bisa langsung kita rubah dari tombolnya. Oke, seperti itu. Kemudian kalau kita mau rubah-rubah ya dari warnanya ini tadi, terus dari temanya itu dari backspace ini, backslash ya, tapi dari warnanya tinggal Fn enter itu merubah warna seperti itu. Jadi ini overall benar-benar kinyis guys, mantap jiwa, mulus ya, terkulus-kulus, okulus, kalkulus, tidak ada belang, tidak ada redup. Jadi overall memiliki performa yang ciamik guys, seperti itu. Oke, untuk tesnya kurang lebih seperti ini. Kita akan lanjut tes device berikutnya. Jangan lupa subscribe, see you in the next video. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.